Jomeo yin indo wiyo, Jomeo yin acholo. Niglok man, pamiro rune, onyo buami. Dok pay win kichiel kikan chini oramo. Ento luoto ne, kuni luoro kikuni, ki pajoni, dikalwu, lotino pameni. Chi, la peny, la gamone, in kikome, maibikati kwere. Acholi, Kanya, Jomeo, Richard, Pamao. Lud Martin, kwane ni. Acholi mak Kweri, Olweny ki Ngom. Acholi mak Kweri, Olweny ki Ngom. Acholi Ngom mutie. Adaun. Ngom mayam tie, fudok tie. Kichan matie ni, yenyo komo garone. Watie kapoko kilapo Ngom wako, bolu merok, mayam uluru wamada. Ilok mekwan, lutino peramo katupeny. Ento koko kiken, ni kwanyo kalim, uporo loga. Ludiru tie kaporo laboncho doggi, kichiko wan. Acholi mak Kweri, Olweny ki Ngom. Acholi, kwa penyba. Ngoma uchwalo Kampala, unyu bale. Ki ngoma ugamo ki kunu, atira. Mapat ki tekom, pe makuluduru, ki chiero koyo, pe gwoko lonyo, pa chogene. Ki maka awa, kon watiro yen waduju, labo kija. Acholi, ento nen kong. Chake ki jami apura, jami atera. Ko ki kit adonyi, la rubwa atuam. Udiyo la mola kikome. Wigi karatat Ngom iton kape bang chi merok. En pankel adonyi onyo chuch uyo dogo ruot woro ingom kwarwa char lokcha. Acholi mak Kweri, Olweny ki Ngom. Acholi umaro ruom chidotum. Acholi maro diru makonye petie. Utiyo nyota ento penkit makwo kwere. Kija kiken mamari ikom la gamcha. Utiyo ngech ento nen pajone. Tian lukumu aye banyo dikal kakwo gik. Acholi en mugu mati ruom metela. Tiyo kinyin kara kamiro kwo. Kitiyo kinyin kara no pole tie kayenyo jogane. Ento kauno yike ayira labo kija. Peny wigi Ngom cher ki cher ibut peny no gen lutera pole ki wigi ruom mapat. Yen lutino luk ki mon machok gipe ento piet ki lutino tie. Menu pe bo ki gen mogo ikinwa. Nen lonyo ayaga ki amaya wigi ruom ki ken. Kaya ki were ja palumerok enu. Ngech ki ko buami duju nonge kuno. Acholi ye wa yer ka ye ki ken. Ento chan ki pero palutua pedok kun meta. Nyual ki kweru nyom bene watimu meno ento pingo aloga penen ikowa. Kweru kwan ki ruom wa winyu do ento pingo kowa peloke. Meta ki rache lutera bene woro do ibur lobu mapat. Win ki ri ki wao abiri yo laya. Fura duga gona chim chabed manyen. Twin luwod magi mono paro pe pajo ki dong gen tamo pe loko kuo. Acholi poro ni tie kwene. Ipuru ngo kalonyo ti puada. Li kono gwoke kwa gwaka. Wadek ko kama lach icharwa. Ento wa miro town kama ding. Kama tich paka chich. Kibiru guji pe yenye. Oyuelo mono wa yiro ingom pilutino wa kikwan. Chegware pe anyangba. Gan wati ko ngo. Ikuma nga kikwene mamat muro miel lanyo ko ki yaro la winy wa woko kun wanego wachayo wakwer kwiri woko kikenwa. Acholi mak Kweri, Olweny ki Ngom wek go bed miero ikin ji. Ide ye nyano mera ina yelle